Kan caan a van tlin cang caah khan kan caan chungah kan hong lut ko hna lai i a chuak ding kha cu van kan dawi te ko hna sehlaw ti. A hmasa bik ah vulei nih a chuahpimi lungretheih awlokchon vansang aunak in Bawipa nih a kan kilven a kan khamh. Kan pawng kan kam ah thil tampi ṭihnung tampi a um sihmanhsehlaw cu chung vialte cun Bawipa nih a kan kilven i vulei a si caah zawtfahnak cu kan tong ko hna, harsatnak kan tong ko hna sihmanhsehlaw kan nunnak a kan kilven. Cu lawng si lo tuzing ah tuchun caan ah hika hmun ah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruai i hi vial minung zong hika hmun ah a kan pumkhawmtu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tu chun caan ah hika hmun ah Bawipa thangṭhat dingah a rak chuakmi fanu fapa vialte nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Cucun tu chun caan ah online tein kan Khrihfabu chungtel a simi hmun dang ka dang a ummi si u. Kan Khrihfabu si loin lenglei in hawikom dawt hna online tein a kan telpimi nan um zongah nan chungkhar le pumpak cio Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. I Bible ca ka rel hlan te ah Bawipa ṭhatnak kan van chim ta hna la zaangfah tein Bawipa a ṭhat ruangah tuzing caan hi ni ceu dawh kan hmu hna i kan phan hna i hika a biakinn thiang zongah amah thangṭhat kho dingin kan phanh khawh caah hin Bawipa a ṭhatnak kha kan van chim ta hna lai i keimah nih khan Bawipa a ṭha ka ti lai i keimah caah nan ti lai. Bawipa a ṭha ka ti lai i ka chungkhar caah nan ti lai. Bawipa a ṭha ka ti lai i vawlei mi vialte caah miphun vialte caah Bawipa a ṭha nan ti lai. Voi thum te kha kan van chim ta hna lai Bawipa ṭhatnak. Bawipa a ṭha keimah caah, Bawipa a ṭha ka innchungkhar caah, Bawipa a ṭha vawlei mi vialte hna caah. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ti si ahcun Baibal ca ka van rel hlan te atu zing kan caan hmanmi te kha pakhat te a van i thlengmi um caah khan mah cu kan bulletin te kha ka van remh ta lai. Number 12nak zapi ca thlacam timi kha Pi Dar Khen Zi si loin Pi Fam Cuai Maren nu a si te lai ti kha van chim ka duh. A dang kha cu anmah le sining te khan caan a pelrelmi hohmanh an um lo. Mah le sining te ah khan Bawi Khrih min tein caan nan hman khawhnak lai zong kha zaangfah kan nawl hna. Baibal ca kan pumh hruaitu ah ka van i thimmi ka van rel ta lai. Hmun hnih te ah khan ka van rel lai i CBC USA tuchun hi kan theih bantuk tein kan nubu chairman zong nih a thanh cang, kan hnu zarh zongah kan chat chairman nih a thanh. CBC USA nu hna Sunday a si. Bu kip in bu zareng lo nih tuchun ni hi dawnkhantu a um lo ahcun an rak hman cio lai. Tuchun caan theng zongah kan nih Khrihfabu zong cu ni le caan te cu Bawipa nih tlolh lo tein hman khawhnak a kan pek caah Bawipa cungah kan i lawm i Khrihfabu worship committee caan thiahtu vialte le kan pale vialte le member nan dihlak hi hmun te pilpit kha nu vialte caan nan van kan hoih ca zongah khan kan i lawm tuk ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Cucun keimah thengte zong tu chun caan ah caan tlaitu ka van si. Keimah nih ka van i ham tuzing hi keimah nih kai ham mi te a si, an ka thiah mi zong a si lo ti te kha van chim ka duh. I a zei si hmanh ah tuzing i kan tuahsermi vialte hi Bawipa sunparnak ca tu ah si ko seh ti kha van chim ka duh. CBC USA kan tlangtar a simi nu hna kan tlangtar a simi te kha ka van rel lai. Esther dal li relnak hlei relnak hleiruk oh, sorry, relnak hleilinak te kha si lai. Zeicahtiah hi bantuk caan i daite i na um ko ahcun Judah mi hna caah hin himnak le luatnak cu hmun dang le kaa dang in a chuak ṭhiamṭhiam ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah le na pa innchungkhar hna tu hi nan thi lai. Hi bantuk caan caah hin dahkaw pennak chung i na phak i na phak hi a hei si ko hnga, aho nih dah a hngalh, tiah a ti. Hika ah tlangtar tawi tein an van ṭialmi cu hi bantuk caan ah hin dah kaw ti te kha a si lai. Cucu CBC USA kan tlangtar a si. Cucun kanmah Khrihfabu nu i kan tlangtar te kha ka van rel chih lai. Johan dal 15 Johan thawngṭha dal 15 relnak 16 kha kanmah hika CBCGR nu hna nih kan tlangtar a si. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u a ti. Kan Cathiang Bawipa nih thlaw a chuah ciami a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. CBC USA nu tlangtar kha cu ka van chim lai lo i kanmah nu i kan tlangtar te kha kan i tinhmi te mah te kha van chim ta ka duh. Hi kan tlangtar hi CBC USA CBCGR nu hna nih kan i tinhmi cu CBCUR nu hna thlarau taksa thinlung a dammi kan si i pawng le kammi sinah thei tampi a tlaimi kan si i kan nun zohchun awk tlak tein kan nunnak hnga cucu cu kan i tinhmi a si. Pahnihnak ah CBCGR nu hna Bawipa ram kauhnak caah a lamkip in rian kan ṭuan i a ṭhangchomi kan si nakhnga hihi hi kan tlangtar te hin a hmun ding thei tampi in va tlai u ti kha a kan fial i kannih CBCGR nu hna zong hmunkip kakip ah kan nun in kan mipum in kal kho hmanh hlah si kan chawva in kan si khawh tawk in Bawipa ram kauhnak caah a hmun ding thei tampi tlai in rian ṭuan chin lengmang u si ti kha kan i tinhmi a si ti te kha van chim ta ka van duh. Kan dihlak Pathian hmai ah kan kun hna lai. Hallelujah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Na fale hna ka pa kan hnu zarh in kan in hal bantuk tein zarh khat chung kan rianṭuannak cio le kan tlonlennak cio ah nangmah nih na kan kilven i tuchun na thawh ṭhan ni zong lunglawm te le dam tein kan Khrihfabu na kan phakter lawng si loin hi hmun ah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan serpiak i hi vial minung zong hika hmun ah na kan phanhter caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, tuchun caan ah kan tuahsermi vialte na biathiang kan relnak in thla kan camnak in hla thiang in siseh, kan tuahsermi kut le ke hla in nangmah an in thangṭhatnak in siseh, kan tuahsermi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak caah si ko seh. Bawipa, kan caan vialte nangmah kut cungah kan chanh. Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi, kan hramthawk in a dongh tiang nangmah nih kan telpi ko tiin Jesuh na min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ti si ahcun keimah kha a herh tukmi hna um lo ahcun ka van dir ti lai lo i thawngṭha chim lai tu ah khan ka van dir ṭhan te lai i hika hmun ah ai ṭial ning tein nanmah le nan caan cio kha Bawi Khrih min in hmang dingin kan sawm hna i atu cu thawngthanhtu dingah kan chat chairman le kan nubu chairman kutbengh bu in van sawm ta hna usih. Tampi kai lawm. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Tuzan lei a tlang thiang a rak chuak khomi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Atu kha kan chat person nih chairman a van ti le chairman si loin vice chairman tu ka si ti kha ka van hngalhter hna. Sin hin chun hi keimah nih thawngthatnak ka van nei lai. Kan chairman kha nizan sport day a van au tuk nak ah hrom fak le upat lei sang kan ti cu van thei thiam u law hrom van pi tuk le nangmah nih thawng van thanh ko tiah van ka ti. Keimah ka van dirnak si tawinak tein caan lak khawh ka van i zuam lai. Hmasa bik ah mithar donnak te kan van nei te lai i mithar tuzan lei hi pumhpitu kan van nei i kan i lawm taktak. Pulput ka van kai lai te ah khan kan secretary nih khan a van ka chimh le ka van lau taktak. Midang pi ro lai te kan mah khua rak si angun le zaangfah te na kan dir piak ta law kan dihlak lunglawmhnak zapei bek nakin van dong ta hna usih. Si kan i lawm tuk hringhran. Hika kan khuapawng te ah siang na kai cuahmah lio mi si. Atu bantukin tuzan lei caan ah Pathian kan thangṭhatnak ah na van kan pumhpimi cungah kan i lawm tuk hringhran. Voidang zongah caan na ngeih fate rak kan pumhpi peng timi te kha sawm zong kan van in duh na cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. A dang mithar kan um maw sual in kan van theih khawh lomi in kan um sual si ahcun van kan dirpiak u law kan um te rua lo ti mah lawng si ko rua. Sisehlaw lunglawmhnak bia chimnak lei kan van kal hmasa lai i pakhatnak ah lawmhnak bia van chim kan van duhmi atu ah kan chat person nih van chim cang bantukin nihin chun hi CBC USA nu hna nih caan an hman ni ni le caan a si. Mah le local cha cio in nu hna nih anmah le thiam ning cio in nihin chun hi caan an hman ni si. Kan nih Khrihfabu zong atu bantuk tein sunglawi taktak in kan nu le hna nih caan nan van kan hman piak khawhmi kan hmuh tikah hin kan nu le nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A bikin hruaitu nubu chairman siseh, hruaitu upa nan dihlak cungah kan i lawm. Nu hna nih caan nan ting tikah hin nan tlolh hi ka thei bak lo cun tlamtling lo nan hmang hi ka thei bal lo, tling taktak in nan kan hmang piak khawh peng i nan cungah hin kan i lawm tuk hringhran ti kha chim ka duh. A hlei in nihin chun ah caan a hmangtu hna chairman tlaihnak in siseh, thlacamnak in siseh, conghlang relnak in siseh, hlathiang saknak in siseh, thawngṭha chimnak in siseh, caan a hmangtu vialte hna nan dihlak cung zong a hlei in kan i lawm ti kha van chim ka van duh i hmailei nan ṭhithruainak ah Khrihfabu caah nan si khawh tawk in kar nan hlannak ah Pathian nih ṭhawng chinchin in lam in hruai hna selaw thluachuahnak in pe chin ko hna seh timi te kha kan nu le nan cungah lawmhnak bia van chim kan van duh. A pahnihnak ah nizan MIMCCF hruainak in support day kan tuahnak ah Khrihfabu member tampi nan rak chuak kho i a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. A hleice in Khrihfabu aiawh in lente a kan celhpiaktu hna kan fa kan nau le bawlung chuihnak in siseh, volleyball beknak in siseh, lente a kan celhpiaktu hna nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka van duh. Nizan tu kha cu pakhatnak kan ngahmi pakhat hmanh chim awk a van um rua lo ka ti. Pakhatnak kan ngahmi pakhat hmanh ka van thei lo le a ṭha ko tiah ka ruah. Khrihfabu a ngan cem kan si tikah hin pakhatnak pahnihnak hrawnghrang kan ngah hi a tam tuk cang le vei ah van ngah si lo kan daruan kha sil kan ngahmi simnak ah buai cang lai. Mah ding bak kha si cang le vei ah kan ngah lo zong kha a ṭha ko. Midang tete zong nih an van ngah kha ṭha mi si, thachiat ding zeihmanh um lo timi te kha kan fa kan nau le thazaang pek zong ka van in duh hna. A pathumnak ah lawmhnak bia van chim kan van duhmi, thla kan campiak lengmang mi kan Khrihfabu member chungin nan sinu sizung operation an tuahnak in siseh, an tuah hnu sizung ai thlopnak ah Bawipa nih umpi i sizung in dam tein a chuak kho, innte ah a ṭin kho i damnak a petu Pathian cungah kan i lawm ti kha chim ka duh i a hma operation an tuahnak kha a lian ngaingai caah khan atu zong follow up appointment tete le sin ai thlop cuahmah lio a si. A rauh hlan ah damnak tlamtling a hmuh khawhnak ding caah le cun naute zong atu hnu thla hnih le zeimawzat kha sizung ah um rih ding a si le naute zong ni le thla tem le caan a tling tikah dam te le cakvak tein a chuah khawhnak ding caah an nufa caah khan Khrihfabu nih pehzul tein thlacamnak in bawm cio rih hna usih timi te kha van chim zong ka van duhmi si. Lawmhnak bia cu cu vial van si selaw thawngthanhnak lei kan van kal colh lai i a pakhatnak ah thawngthanh kan van duhmi, damte um si ahcun a ra lai dingmi hmaizarh zarhtani thla ni 20 le thla ni 20 khi youth ministry youth leader leadership training kha um ding a si. Mah ah khan mino dihlak si loin EC member dihlak le mino chungah ministry leader tete kha ti tahchunhnak ah worship ministry lei leader hei ti bantuk, cun media lei in siseh, ministry in leader vialte le EC member vialte kha mah leadership training ah hin i tel si te lai. Kan mino hna zong tlamtling tein atu kan van chimmi vialte kha tlamtling tein tel khawh kha van kan zuam piak cio hram u timi te kha sawm kan van in duh hna i a karlak ah ṭem le caan le a ṭih cia tein detail deuh te kha cu kan mino chairman zong nih khan Viber te zong a van thlah ṭhan te lai i tlamtling tein chuah khawh le tel khawh kha rak i zuam cio ti kha thawng kan van in thanh hna. Program ṭha tein caan an hman khawhnak ding caah ka hin zapi thlacamtu zong nih thlacamnak in van bawm te hna law timi zong van chim chap ka van duh. Pumh a dih in a deacon upa, Khrihfa upa dihlak ahohmanh lawi lo tein chikkhat te ceih dingmi kan van neih caah khan lawi lo tein chikkhat te biakinn ah rak kan tang piak ta law ti kha tawinak tein Khrihfa upa hna thawng kan van in thanh hna. Cu ve ṭhiamṭhiam in pumh a dih bakin main ministry zong kha meeting nan ngei i ka hin nan lutlai chairman nih ahohmanh lawi lo tein van kan tangpiak u tiah chairman nih thawng a van in thanh hna. Hmaizarh Women Ministry hruainak in thlacamnak a um ṭhan lai i a caan kha zanlei nazi 4 ah si te lai i hruaitu ah khan Pi Mah San si te lai. Cun a liamcia caan ah voikhat te kan rak chim bal cang. Youth Pastor hawlnak he pehtlai in EC nih Saching Committee kha ṭha tein a van phuah i cu Saching Committee ah member a simi hna a van i telmi hna an min te kha mipi zong nih theih nan van duh lai caah an min te kha thanh le van theihter hna kha kan van duh i a tawinak tein ka van chim lai. An min te khan van chim ko hna ning law kan pastor kha cu automatic kha si. Pu Tial Khar Lian kan chairman, Pu Thawng Tin Lal cha secretary, cukho in cun a pathumnak ah keimah kha van si lai. Ma cun Pu Hrang Hmun, cun mino chairman Tlangval Bawi Hup, cun Pi Dawt Hlei Sung, mah khakha tutan youth pastor hawlnak he pehtlai in Saching committee ah member kan si timi te kha mipi zong theihter kan van in duh hna i kan mipi zong nih thlacamnak tein fak pin thlacamnak nei cio hna usih law a rauh hlan te ah kan duh tukmi youth pastor hi Pathian nih kan Khrihfabu ca a ṭha bik mi khua kan khan piak i a rauh hlan ah mino pastor zong tlamtling tein kan hmuh khawhnak ding caah khan thlacamnak zong ah khan kan inn lo te zong ah nei cio hna usih timi te kha thawng van thanh pah le thlacam zong kha van ca chih ka van duhmi si. Tuzan kan nu le hruainak kan pumhnak kan nei ṭhan lai i a caan kha nazi 6 le cheu ah si te lai. Ai manh mi paoh dam mi paoh cu tlamtling tein Pathian thangṭhatnak ah chuak khawh kha rak i zuam cio hna usih tiah tawinak tein thawng kan van in thanh hna. A donghnak ah zarh fatin te Pathian kan thangṭhatnak ah mah le kan dah cio in a kan hruaitu hna le ṭuanvo a kan lakpiaktu hna music tumnak in siseh, worship hruainak in siseh, kan media in siseh, project tlaihnak in siseh, mah le kan dah cio in ṭuanvo a kan lakpiaktu hna nan dihlak cungah kan i lawm i Bawipa nih Khrihfabu ca le a sunparnak caah in hmang chin ko hna seh timi te kha van chim ka van duh. Cun a hnu bik ah cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, a dangdang in siseh, chaw le va rak petu vialte hna nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Chawva peknak ah hin kan tha hi dor hrimhrim hlah seh. Pakhat te ka van chim te lai, kan van theih cio bantukin atu le bang cu hawl sak dingin khan timhtuahnak kha kan van nei cang caah khan a si khawh chung in chaw le va peknak lei ah hin kan tha hi ṭhawngter chin lengmang ko hna usih timi te kha a donghnak te ah cute cu thazaang peknak bantuk zong in van chim ka van duhmi si. Tuzan lei lawmhnak bia in siseh, thawngthanhnak in siseh, caan kan van lak khawh tawk cu vial cu si lai i kan hrelhmi um sual si ahcun ka hin chairperson sin zong in khan thanh khawh ṭhan kan van i zuam te lai. Tampi lawmhnak ka nei. Women Ministry lei in caan tlawmpal kan van la ve la le a hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah Bawipa thangṭhat ding a rak rami zumtu fanu fapa vialte hna nan dihlak cungah Bawipa sin a rami hnangamnak daihnak pumpak cio ah tlung ko seh. Tuzing caan ah kan chairman nih a van chim cang bantuk khan tuchun hi CBC USA Women Department in caan hman cio a si, mah le umnak cio le mah le bu cio ah khan le cu caan chung zong ah cun Bawipa nih kan rak hal bantuk tein lam a kan hruai i caan hmang kho ding in caan ṭha zong a kan pek ca Bawipa min kan thangṭhat. Cun hika ah worship ministry siseh kan pa le chairman in pastor in caan pilpitnak kan hlatmi cung zongah pilpitnak kan kenhmi cung zongah kan i lawm tuk. Nu hna caan kan hman hi kan thazaang thazaang kan laknak khi si ve le tu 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 chun caan kan hmannak ding ah hin nu dihlak zong hlacawnnak in siseh caan hmannak in caan a kan hman piaktu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa thluachuahnak nan cungah tlung ko seh. Chairman in donghnak thlacam tiang caan a kan hman piaktu nan cungah kan i lawm. Tutan caan kan hman hi tu zing tiang ah khan zapi thlacam hna kha kan van nei lo, cop le cil khin caan kan van hmang, aho paoh lak hruak in. Cungchawn nu siseh ka nu Marat nu siseh caan kan van in thiah hna le kha zong kha Bawipa ṭihzahnak te he caan nan van kan timhpiak khawhmi cungah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Elijah zong kha langak hmang in Bawipa nih a cawm i tuzing ah thlacam tu hmanh khi kan van nei lo ka tha van chia na te khan tumcop Pathian kha kan sinah van a lang i ka nu Marat nu hmang in thlacam tu kan van hmuh ṭhan ca khan ka nu Marat nu cung zongah kai lawm. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Cun hika ah kan hlasa ding Pi Van Duh Hnem zong kha Detroit lei in lamhlapi in caan kan thiam i upatnak te he ṭihzah bu te na van kan kai piak i caan hman kho ding in na van i timh caah khan na cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh. Cun caan hla kan cawnnak ah voi thum tiang hla kan cawnnak ah kan nu le dihlak rian kaltak caan kaltak in caan a van pemi vialte nan cungah kan i lawm. Cun kan pa le inn ah nau rak zoh i inn lei hnokhnai a rak zohtu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh law hi hnu hmailei zongah nan nupi le Bawipa ram kauhnak caah karan hlan khawhnak dingah thazaang a dertertu si loin thazaang a petu pasal ṭha va ṭha Khrih sal ṭha nan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak he in umpi hna seh law ti kha ka te hin thla kan campiak hna. Cun hla kan cawnpitu Mapui Mapui siseh Christine pa siseh nan retheihnak caan na kan peknak vialte cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hika ah hin caan sau nawn pi hi ka van lak ah le ruah zei ka thiam law nu cu na kan theih bantukin music lei zong zeihmanh kan van thiam lo tikah khan worship nih music siseh music music in siseh worship saknak in siseh projector in computer zeizong vialte a kan tawlrel piaktu a caan a kan tlaih piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih kan nau le vialte zong nan pahrang kha thluachuah chin sehlaw amah sunparnak caah mino vialte zong in hmang ko hna seh ti kha kan nih nu hna zong nih thla kan in campiak hna le pum dih in kan nu le dihlak tu hmanthlaknak kan van nei te hna la le ahohmanh kha zaangfahnak tein ahohmanh lawi lo te khan hmunkhat te ah hman kan van i thla ta te hna la. Tutan ah caan kan hmannak ding kan i timhtuahnak ah hin kan buai ngai te a ruang cu inn lei ah nu cu nau zoh he rian he chumchuan he van si tikah khan tutan lebang cu kanmah kan si khawh tawk te khin timhtuahnak hi lian timhtuahnak lianpi khi kan nei ve. Kut he ke he Pathian thangṭhatnak acting piahnak te zong ngei khi kan van i tim kho. Khi lio ah khin fa he hla cawngmi zong kan um, fa he acting cawngmi zong he kan um. A zei si hmanh ah khan thazaang chuah in ho paoh khi nu le lawng rinh lo khin kan nu le dihlak zong thazaang khi alam kip in an rak chuah tikah khin kan i lawm tuk hringhran. Hi hi hnu zongah ṭangrual ṭi ko hna usih. Bawipa ram kauhnak caah kanmah le kan ti khawh tawk te khi kan ṭuan cio ding si timi lungput te he khin Bawipa ram kauhnak ca tu ah khin ṭuan ko hna usih law hi hnu zongah i bawm zungzal ko hna usih ti te kha ka van in sawm duh hna le CBC USA Nubu Sunday a van si bantukin tlawmpal kha caan kha van sau deuh ko sehlaw keimah ka van dih khawh khan khika lei khin nau li nih khin PowerPoint te tlawmpal te CBC USA Nubu nih an van tuahmi kha a van kan kah piak te la le hika ah tlawmpal te CBC USA nih nu nu hna kan cawlcanghnak te kha ka van thanh ta la le CBC USA nubu hi 2006 ah an rak thawkmi a si. Le kum 19 chung Bawipa lamhruainak thawngin le mipi member vialte nan thlacamnak thawngin kum 19 chung kar a hlannak chungah Bawipa nih a kan umpi. Bawipa nih nu vialte zong ṭhawng tuk khin kar a kan hlanpi caah khin Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi hnu zongah member nan dihlak nan thlacam piaknak nu hna hi kan herh zungzal ko ti te zong kha ka van chim ta duh. Le hika ah CBC USA nubu nih bawmhnak a van tuahmi hna kha ka van holistic mission in Bawm le Bawm khuami le Kuki ah ummi minung pahnih sianginn an kaiter kan kaiter hna. Cun Chinlung Hospital specialist doctor pahnih bawmhnak an tuah hna. Cukhawh cun Central Youth Lai Association le Central Youth Mizo Association ah drug dohnak kan bawmh hna. Cun Malsawm khua doctor umnak innsaknak kan bawmh hna. Makha makha kha bawmhnak an tuahmi si le nu hna nih CBC USA nu bu nih an i timhmi an na timh hnawhchanmi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha karhter le nu vialte hna nih thlarau thinlung taksa kan ṭhawng chinchin in Bawipa ram kauhnak caah kar kan hlan khawh nakhnga kha Khrihfabu kip ah nu hna kan ṭhancho khawh nakhnga kha makha kha timhmi a si. Pathian bia lei in kan ṭhancho khawh nakhnga kha makha kha kan i timhmi a si. Le rian i hmaithlakmi rian CBC USA nubu nih rian ai hmaithlakmi rian cu Senior home care Indiana i sak cuahmah liomi, timhtuah cuahmah liomi senior home care ca hi si le kannih Khrihfabu nubu hna zong kha kan i tel ve, 300 kan i tel ve kumchiar te kha. Cun Chinlung nu khua inn saknak ca, Chinlung nu ah ral kan nau le ral dohmi hna makha inn saknak kha a si lai. Cukhawh cun CBC USA nu a simi papoh full time in Bible siang kaimi kha scholarship 300 an pek le kha zong kha rian ah i hmaithlakmi a si. Cukhawh cun ICBM ah missionary pahnih kan zoh hna le mah pawl kha. Mah hi pali hi rian ṭuan ding in i hmaithlakmi rian kha si le hi zong hi a tlamtlin khawh nakhnga thlacamnak zong kan bawm lo. Tuchun zongah kan thawhlawm te zong hi senior home caah khan a kal dingmi van si caah khan ho kan si poah ah khan thluachuah i ham bu tein kut rak samh ko hna usih law ti te zong kha ka van in sawm duh hna. Le hika ah Bawipa CBC USA nubu hi a lamkip in rian a ṭuannak hi nanmah thawng le Bawipa thawng a si. Bawipa thawng lawng te a si ko caah khan nanmah zong nih thlacamnak zong in rak philh hrimhrim hlah u. Hi hnu zongah CBC USA nubu hi Bawipa nih thluachuah chin ko seh law ti te ka van chim duh le hika ah Nauli nih khan PowerPoint kha van piah la le a van dih khan kan caan van dih te ko la le tuchun ah caan hmangmi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan dam ṭhan hama si Bawipa thawngin damnak kan hmuh lawng si loin tu chun caan hna ah a biakinn thiang ah amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. A si ahcun Bawipa thangṭhat dingah a dir khomi paoh dir in a thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Pakhatnak ah timhcia ka si timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Ka hruk dingmi mualphonak ka hruk ka chin dingmi ringluchin na chin ka in dingmi vailam cung thihnak ka in. Ka sual vialte philhpiak ka si i ka ningzahnak phenhpiak ka si cang thihnak chungin zungzal nunnak na ka pek. Bawipa ka dirnak lai nang ca ding cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a pialmi zumhnak, a tlaumi thlarau, na sin tampi thawngin Bawipa ka nun i man. A kuami thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin tampi thawngin Bawipa ka nun i man. Cia ka si. Khangchia vang ah min tiang na tlak lo, ka min kumi. na ummi siangpahrang fa rocotu ah thim ka si. Mi vialte nih mi khamnak sung hi co seh ka duh. An hngalh khawhnak hnga ka nun hmangin na sunparnak langhter ko. Bawipa ka dirnak man thangṭhat in chia ka si. Ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A mi nunnak, a biami zumnak, a dawmi thlarau ka sin mi nih Bawipa ka nun i mang. A khuami thinlung, a dirmi thazaang, a zomi nunnak na sin mi nih Bawipa ka nun i mang, timhcia ka si. Bawipa ka dirnak man thangṭhat in chia ka si. Ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka hmai ah i put in na ka hruai nak hmun ah kan zulh lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. Bawipa ka dirnak hmai thangṭhat in chia ka si. Ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka hmai lam i put in na ka hruai nak hmun ah kan zulh lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a keumi zumnak, a tuahmi thlarau na sin Bawipa nih Bawipa ka nun i mang. A kuami thinlung, a dirmi thazaang, a zomi nunnak na sin Bawipa nih Bawipa ka nun i mang. Bawipa ka nun i mang. Bawipa ka nun i mang. Timhcia ka si. Thank you. cang hnihnak. Nangmah an dawmi lawng kha na dawt hna ahcun zeicahdah thluachuah hmu thluachuah hmu cu naa ruah? Misual mi hmanh nih anmah a dawtu hna cu an dawt ve ko ṭung hna. Cathiang kan relmi a reltu a ngaitu kan zate caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A si ahcun kan keh kan or a ummi kha mithmai pan tein Bawipa nih an dawt tiin kan kut kan na tlai ta hna lai maw? A si ahcun a donghnak a donghnak ah na dawtnak chungah timi hla in Bawipa nih kan cungah a kan dawtnak a intuarnak ruat bu tein hmunkhat te ah kan sati ṭhan hna lai. Kan sualnak le palhnak vialte cu misual thahnak vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun na pek, Jesuh Khrih. A thi chuahnak le a tuar in a zawtfahnak vialte an lo dih cang. Thihnak um ti lo, thihnak um ti lo, Jesuh thawngin. A dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo mi, vawlei cungah nangmah bantuk Jesuh, na dawtu no Jesuh, na min thiang kan biak lai, na dawh in kan thangṭhat zungzal lai. Na dawtnak cungah. Kan sualnak le palhnak vialte cu misual caah vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun na pek, Jesuh nih. A thi chuahnak le a tuar innak zawtfahnak vialte an lo dih cang. Thihnak um ti lo, thihnak um ti lo, Jesuh thawngin. Dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo mi, vawlei cungah nangmah bantuk Jesuh, na dawt kun ko Jesuh, na min thiang ka biak lai, na dawt in kan cangcai zungzal lai. Na dawtnak, dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo mi, vawlei. cungah nangmah bantuk Jesuh na dawt kun ko Jesuh na min thiang kan biak lai a dawt in kan thangṭhat zungzal lai na dawtnak cungah. Cun Bawipa thlacamnak in kan peh ṭhan hna lai. Vancung i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling ko seh. Pawcawmnak in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Hi le ram ah khualtlawngmi kan si, nuam duh ah lengmi kan si lo. Kan vailam cio put in sui khuadawh lei cuan in ruahchannak ngan he kal liomi kan si. Kan vailam ta put cu har hmanhseh chim thiam lo lawmhnak nun kan ngei. Kan caah thomi Jesuh Khrih zohchih in hmai kan kal. Nikhat khat ah kan ton te lai, thangṭhat zai hna kan sa lai. Hi lei zong ah kan thangṭhat lai, thangṭhat awk tlak kan Pathian, nun pek awk tlak Bawi Jesuh. si cang. Hi lei nun hi har hmanh seh, ruahchannak a zor lo. Nikhat khat ah kan ton te lai, thangṭhat zainak kan sa lai. Hi lei zong ah kan thangṭhat lai, thangṭhat awk tlak kan Pathian, nun pek awk tlak Bawi Jesuh, ruahchannak ka ngei. Nikhat khat ah kan ton te lai, thangṭhat zainak kan sa lai. Hi lei zong ah kan thangṭhat lai, thangṭhat awk tlak kan Pathian, nun pek awk tlak Bawi Jesuh, ruahchannak ka ngei. Kan duh kan hal Bawipa nun diremnak ca na ṭha chin thluachuah man rel awk hngal loin ka minung lungdaw diriamnak lawng ah na sin thla kei ka cam tawn. Nikhua caan a rauh cun lungfah lungkuainak thinbaunak le sungzatlaknak hna cu ka minak a tilian bang in an liam, nun tha ba ngai in ka um e. Ka nunnak nih maw Bawipa nangmah cu an ngai, ka thlarau nih cun ti hal tuar le rawl ṭam in Bawipa nangmah cu an hlam, ka nunnak zaangfah ko. Vawlei a mui ka hmai lei kar hlannak ca lam ding hmuhsak ka mei in cu amin ṭam hal le lungre thei vansang au in khoi in dah bawmhnak kan hmuh lai. Kan duh kan hal nain kan herh a hngaltu Bawipa sinin bawmhnak cu a ra i ka hmailam ding hmuhsaktu mei in ceu a dawtnak in a ceu cang. Ka nunnak nih maw Bawipa nangmah cu an ngai, ka thlarau nih cun ti hal tuar le rawl ṭam in Bawipa nangmah cu an hlam, ka nunnak zaangfah ko. Lawmhnak kan hal kan nunnak diriamhnak ca ka cohlang zei an ṭhat hmanh hngal loin nitin nuamhnak kawl in ka vai ko nain cu nuamhnak kei ka hmu lo. Siseh nifatin ka nun humhak i a thluachuahnak ṭha chin pakhat cio in ka nunnak nih nifa tonmi chungin lawmhzia thiamnak tu a ka pek. Ka nunnak nih maw Bawipa nangmah cu an ngai, ka thlarau nih cun ti hal tuar le rawl ṭam in Bawipa nangmah cu an hlam, ka nunnak. ko. Ka nunnak nih maw Bawipa nangmah cu an ngai. Ka thlarau nih cun ti hai tuar le rawl ṭam in Bawipa nangmah cu an hlam ka nunnak zaangfah ko. Bawipa nangmah cu an hlam ka nunnak zaangfah ko. Bawipa sualnak in pek piak ko seh. Khrih nih zeitindah zeizong vialte kha a domhtlaih hna? Pathian nih van le vawlei cu zei in dah a ser hna? Minung hi zei in dah hrintharmi kan si? Pathian nih ceunak cu zeitindah a ser? Bawi Jesuh cawnpiaknak nih zeicahdah mi khuaruah a harter? Khi a bia hmual a ngeinak cu zeitindah a langhter? Ka lawm kan zapi tiang kan ṭhu hna lai. Kan dihlak an Pathian hmai ah kun hna sih. Dawtnak le velngeihnak le zaangfahnak he a khatmi a nung kan biakmi kan Pathian a hmasa bik na min thangṭhat in um ko seh. Na fale na kan dawt i zahan muihnak chungin tuzing nan i ceu dawh na thawh ṭhan ni thiang hna zong dam le lawm tein nangmah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a hruaitu Pathian na si caah na min kan thangṭhat. Ka Pa, tuzan lei nangmah kan in thangṭhat tikah kan pum lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin kan sian tuk te thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, a dangdang na sinah kan rak put ṭhan cang. Ka Pathian Bawipa, petu vialte hna cungah na thluachuah tlung seh law, hmailei caan zong ah hinak ṭhawng chin le tam chin in pek awk a ngeimi le piak siannak thinlung a ngeimi kan si khawh nakhnga kan thinlung chungah rianṭuantu nang si ṭhan ko. Kan i lawm tuk, kan nunnak, kan chaw, kan caan na kut ah chanh in thihnak a tho ṭhami Bawipa Jesuh min in thla ka cam, a nung ka biakmi ka Pathian. Tlawmpal tein ka van chim ta la. Kan nih hi caan thiah lio ah an nih an nih an van ti hna le caan an hmang lengmang cang le a nehnak ah a thiam lomi a sa bel lomi kha kanmah zong van kan thiah ko mi thiah awk nan thei ti lo hi ka ti le an van kan thiah mi si le kei hi tlawmpal te vai hla sa bel mi ka si lo le khua lei ah hin voikhat an rak ka thiah le ka aw ka chungah rak pil dih le ka rak sa kho lo. Oi hnihnak kha an rak ka thiah ṭhan le kai tim ṭhan. Kan naupa Lian Thawng hi a thin hang tuk le ki ṭha tum tu ka si ko. Ka ubawi cu hlasak thiah ti na hlah seh law ṭha ti le ziam he ti le ki ṭha kan tum ah kan lungre thei tuk ti le ti ka aw hi um tawn le training le el thu hna hi ka zulh tawn hna ti khin ka aw khi um ca khan a ruah zia van kan thiam u ti kha ka van in nawl hmasa na. Nangmah tel lo ahhin cun na fa ka tlai kho lo ee. Dawtu ka Bawipa Jesuh, ka nun nih an hlam peng ee. Na an ka cawk bia fangkhan, teki ka ca lawmnak. Lei le van ah nang lo cun hnemtu dang an lo ee. Hlutnak lam a cungnung bik dawtnak in dawtu Bawi thisen sung i lamtu na caah zumhawk tlak tein nun hi ka saduhthah bik ka lungthli tum a si ee ka bawm hram ko mu Bawipa. Thiam nang tu an tam an ka thiam zong an tam ee siseh law nangmah hlei in lungdang ka ngei kho lai lo kei vang a mat ngai ngai ee fak phun in hrannak in tu na sin in ṭang bang ka pom kho ding ka si hrimhrim lo dawtnak lam a cungnung bik dawtnak dawtu Bawi thisen sung in hamtu aw na caah zumh awk tlak tein nun hi ka saduhthah bik ka lungthli tum a si ee ka bawm hram ko mu Bawipa. Mur le kan lei dang nih ka tong phan ngai kho lo ka chim peng lai ka nu cu ka zeizong te hi Bawipa nangmah ca man ka duh ka tling lo ka chambau ee ka thlarau thianghlim ṭhawnnak ka herh peng ko mu Bawipa dawtnak lam a cungnung bik dawtnak in dawtu Bawi thisen sung in. dawtnak nak, a cungnung bik dawtnak, in dawtu Bawi, thisen sung in hamtu aw, na caah zumh awk tlak tein nun hi ka saduhthah bik. Ka lungthli tum a si ee, ka bawm hram ko mu Bawipa. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Thla ka cam hlan tiah eh, nu vialte hna nan dihlak cungah lawmhnak bia kha tawi tein van chim ta ka duh ko. Bawipa sunparnak caah nan aw nan zai, nan tuahsermi thil vialte hi Bawipa nih sunparnak co selaw Khrihfabu caah thalei zaanghlei nan chuahmi te hi a lak a si hrimhrim lai lo timi te kha van chim ta ka duh. Bawipa thangṭhat i rethei ngai i hla kan cawngmi le caan kan pekmi hna hi a lak a si hrimhrim lo. Bawipa ca i caan kan pekmi hi kan i chir ti hi um hrimhrim lo. Cunain cun sport day le hmunkip kakip namh i kan kalmi tu ah khin kan i chir ti khi a tam deuh. Cucaah cun Hika ah kan ṭhithruaitu kan nubu chairman siseh, caantlaitu vialte hna, mino hruaitu vialte hna siseh, nu upa vialte, Khrihfa upa vialte hna, a lamkip in nan rianṭuannak cungah Bawipa nih aan philh hrimhrim hna lo, Bawipa sunparnak a lang ko timi te ka van hmuh tikah khin lawmhnak bia chim loin ka um kho hrimhrim lo. Nan tuahsermi vialte hi keimah bantuk in ngaih a chia i liliang i thazaang dermi hna caah nunnak cheutu le ṭhanghphawktu ah Bawipa nih man an herh ko hna timi te kha van chim ta ka duh i keimah zong thazaang a der ai tiah caan te kha nan van ka thiah ko na tein ka van in el hna. Zeicahtiah cun caan hi ka pe kho lo tuk i thlacam caan zong hi ka neih khawh lo tikah hin a sunglawi tukmi tu zing caan bantuk te hna hi timhtuahnak zeihmanh nei lo pi i caan hman ding kha ka ṭih tuk a sunglawi tukmi a si tikah khan caan thiahtu nih rethei lengmang te khan nan van ka thiah i nan van ka chawnh ko na te khan ka van in el hna. Asinain Bawipa nih a thazaang der tuk lio a si ti a hngalh ruangah si lai nan thinlung ah tuzing caan zongah ruah lo piin caan nan van ka thiah ṭhan tikah hin Bawipa nih hin nan nunnak ah hin siaherhnak te hi zawnruahnak te hi a rak in neihtermi hna te hi ka van tinco ṭhan tikah hin kaa lawm tuk. Tuzing caan ah hin caan kan neih chunmi te hi sunglawi tein el lo te hman khawh kha i zuam cio ko hna si. Kan thiam ruangah si lo, kan ṭhawn ruangah si lo, a vel thawng lawng tein a si. Tuzing zong keimah zong chambaunak bia a khatmi ka si caah Khrihfabu le pumpak pakhat cio ram le miphun caah a herhmi caah a chim zia ka thiam lai lo. Nan nunnak cio ah Bawipa nih thlarau in hngalhter hna seh law thlacamnak tu in khan nan nunnak um ning cio khan thla kha rak cam cio ko u ti te kha ka van in sawm hna. Nan dihlak Bawipa nih a sunparnak ca in hmang ko hna seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, dawtu ka Pa. Na dawtnak hi thuk chin na kau chin ka ruah tikah hin Bawipa ka nunnak nih hin a tlinh hrimhrim lo. Tuzing caan ah hin kei tling lo le chambau bik in na vel thawng in nihin ni na hmai ka dir kho ding in ka pa na rianṭuantu na sal le thinlung ah na rak langhter ṭhan i Bawipa na vel a lian ngan tukmi ka co ṭhan caah hin Bawipa ka lung aa lawm. A hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia ka rak chim ko. Tuzing caan ah ka pa Khrihfabu ca a herhmi na fanu nih ka chim kho lai lo, hal sia zong kan thiam lai lo. Sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim timhtuahnak nganpi a hlan kan tein nubu vialte hna thinlung ah ka pa na dawtmi hna zu-et ram nubu vialte hna khuakhannak lairelnak cu na tlinter i tuzing caan ah Bawipa tling lo bik le chambau bik hmur le kaa hmang in Bawipa Chim ding in thiah cu sihmanh ning law keimah nih cun Bawipa hal sia zong ka thiam lai lo sihmanhsehlaw ko khang lai reltu hna fimnak na pek hna i Bawipa hmailei ah kan i ṭhithruainak ding ah ṭha bik lai tiin khua na khantermi hna cu nihin ni tiang Bawipa hram thawk in nihin ni tiang zong hlawhtlinnak tlamtlinnak na pekmi hna cung zongah kaa lawm i hi pin lei zongah Bawipa Zuet ram chung nu bu vialte hna an rianṭuannak hi ka pa Thiang Thlarau nangmah theihmi le cohlanmi na ram kauhnak caah an saduhthahnak hi nganpi in Bawipa par ṭha par e tai ṭha tlai zungzal mi siter ṭhan ko tiah na sinah zaangfah in thla ka cam. Ka pa na kan dawt tuk i ziar Khrihfabu zong Bawipa chungkhar pakhat cio damnak na kan pek lawng hmanh si loin nu vialte hna na kan dawtnak hi a thar tein tu zing caan zongah kan van langhter ṭhan Bawipa na vel thawng lawng tein a si. An aw an zai dihlak len caan pek in thazaang dihlak chuah in sining dihlak in ka thangṭhat u na timi kha caan vialte pek in Bawipa nangmah sunlawihnak caah Bawipa an rak i pekmi hna le caan an pekmi vialte hi lak na siter lai lo i nihin ah Khrihfabu nun a uai caanmi le keimah bantuk thazaang a der i na sinah lawmhnak bia hmanh a chim kho lomi vialte hna nun thar chuahtu dingah le lam hmuhsaktu dingah an tuahsermi thil vialte hi Bawipa nangmah chinchiah awk tlakmi a si khawh nakhnga nangmah nih ka pa rak chinchiah piak ko hna tiah na zaangfahnak kan nawl. Maw ka pa, tu zing caan ah na thawngṭha chimtu ding hmur laka hmang in Bawipa pumpak pakhat le innchungkhar cio kan herhmi tirawl cu Bawipa kan theih ciami hmanh siseh law thar te nang nih thlaw na chuah ahcun mi vialte kan nun remnak le ka pa thazaang thar kan laknak a si lai caah Bawipa na fanu nunnak hmurka hi amah duhning si lo Thlarau Thianghlim nangmah hruai ning tein rak hmang ko tiah na zaangfahnak kan nawl ko. Tu zing caan i caan hmangtu vialte na hi a tling khitkhet ko Bawipa nangmah bia lawng te an si dih. Bawipa hi pin lei ah thawngṭha si lai Bawipa herhmi thil tampi kan tuahsermi thlazacamnak in thangṭhat le saknak in hi vialte zong hi Bawipa a thimi nih thangṭhat khawh an si lo i a nungmi hi thangṭhattu ding kan sinak na langhternak tehte a si bantukin hi ziar Khrihfabu zong hmailei caan zongah Bawipa vancung khua ah khin thawngṭha chim ti zong um lo i caan thiah ti zong um lo a zungzal nangmah thangṭhat hi kan rian ngan bik a si dingmi hi hi vawlei kan nun chung zongah hin a biakinn thiang chungah hin sining dihlak in an thangṭhat khotu Khrihfabu a nungmi kan si khawh zungzal nak hnga ding caah a chung i rianṭuantu vialte mino vialte hna sinah seh nubu vialte hna Khrihfa upa vialte le Sunday school sia siama vialte hna nih thadi zang pa le thlei zang lei chuah in le thlaza an camnak in an tuahsermi vialte hna hi kan ca i na sin kan phak tik i kan lumhnak ding ca i khua an khangmi le kan pial kan ngan i Bawipa nangmah duh lo ning in Bawipa vawlei nuamhneihnak ah kan tluk lonak ding caah caan tampi pek in Bawipa an khuakhan lairelnak te hi na sin a kan phakpi tu dingah nangmah nih thluachuahnak pe law na sunparnak ca hi Khrihfabu hi ka pa mang chinchin ko me bik in a ngan bik kan thinlung kan ruahnak kan sining vialte hi nangmah cohlan awk tlak mi si zungzal ko seh tiah na sinah zaangfah in thla ka cam. Nihin ni chun ah maw ka Pathian kan Khrihfabu chungah hin Bawipa na aw theih duh in Bawipa ni sarih ni thluachuah na pek ni a rak chuak mi vialte hna nih kei na fanu nih Bawipa hal zia ka thiam lai lo sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim in an nunnak an tihal rawlṭamnak cio le Bawipa an thabat zaangbatnak le an derthawmnak chung cio in Bawipa thazaang thar rak pe hna law hninghnonak rak pe hna law kan tuahsermi thil zeizong za vialte hi Bawipa kan ca ṭhawnnak petu ah nangmah nih kan hman piak ko. Kei nih cun hal zia kan thiam lai lo. Na dawtmi na Khrihfabu hna an si i an thlacamnak kha ka pa na philh piak lo in nihin ni tiang in sunglawi tein Bawipa ka Pathian nung caan na hmanter khawh zungzal mi hna hi Bawipa hi chung i rianṭuantu vialte hna le nangmah thawng a si bantuk tein a tang rihmi hmailei lamthluan zongah Bawipa kan fanu kan fapa le Sunday school a chimtu vialte hna le a cawngtu vialte hna le mipi chungkhar dihlak kan nunnak ah hin Bawipa dawtnak mithmai te he lungtho thanuam tein nangmah thangṭhat nun a ngeimi Khrihfabu a nungmi kan siter ko tiah na sinah zaangfah in thla ka cam. Cu lawng si lo nihin ni chungah Bawipa vawlei khua zakip ka pa kan chawnh tikah hin hnangamnak um ti lo na bia cu Bawipa tling cu amah cang Bawipa ram khat le ram khat an i tu an i do lai Bawipa thihnak a tam chin lengmang. Bawipa YouTube kan zoh tikah Bawipa thihnak thawng lawng te theih a si bangin nihin ah na kan dawt na vel thawng in hi Khrihfabu damnak na kan pekmi chungin thuk chin na kau chin in Bawipa na dawtnak kan pem i Bawipa nangmah nih na kan tinhpiakmi na cathiang chungah kan hmuhmi thil vialte i fimkhur te le ralring tein Bawipa nangmah an tong khotu Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa na sinah thla ka cam i nihin ah vawlei khua zakip ah thihnak lonak lungretheih lawkchang vansannak ṭam halnak in maw a cheukhat cu sizung sekhan an maw cheukhat cu thonginn chung an um ma cheukhat cu Bawipa dinawk ei awk nei lo in le a cheukhat cu Bawipa an hmeih za lo an hmei pa hmeih za lo an hmei a cheukhat cu fanu dawt dawt fapa dawt dawt hna an sung i mitthli rual ruat he in Bawipa nangmah hmanh thangṭhat kho lo in na uai carmi hna tampi hna sinah thlarau in va leng hna law Bawipa anmah te nih tei khawh lomi ṭemṭawnnak ri vialte nang nih phoihpiak hna law zalong te le luat tein Bawipa ka khamtu le ka tlantu na si ti hi an hngalh i an thilrit a zan khawh cio nak hnga ding ca zong a sual bikmi na fa nih hi mun thla ka campiak hna. Maw ka Pathian, nihin ah zumtu cu ramkhat nu ramkhat in dohnak le kalhnak a karh chin lengmang ti thawng cu kan theih. Na Bible cathiang chung na kan kamhmi cu a tling cuahmah. Cu chungin cun Bawipa fek tein zumhnak fek tein a dirmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah nidong lainak ni cu Bawipa na cathiang chungah na kan hmuhsak zungzal i kan phan cuahmah. Hi chungah hin Bawipa facang cu a deu le a tak cu Bawipa mei ah paih a si lai i buk ah rawn a si lai timi caan chungah kan kal cuahmah chungah hin hi na dawtmi Khrihfabu te hi Bawipa ka Pathian nung thleidanmi kan si khawh nakhnga ding ca zong ah na sinah zaangfah in thla ka cam. Kan ram kan miphun a hrum a aimi hna, a zaw a fakmi vialte hna le Bawipa ka Pathian nung kan ram dawt ruangah Bawipa kut lo ke lo in si hna seh, rum a aimi hna vialte hnangamnak le doihnak le luatnak kan petu Thiang Thlarau nang rak si ko ti zongah kan sawm. Cu lawng si loin Bawipa uktu hruaitu hna ca zumtu hna thlacam na kan fial bang hi zu hruaitu ca zongah thla ka cam. Bawipa kan Pathian uk le hruai zathiamnak le vawlei pumpi Bawipa ka Pathian nung a daih khawh nakhnga ding ca zongah na salpa Bawipa hi zu ram uktu le hruaitu hna thinlung zongah Bawipa Thlarau Thianghlim nangmah nih uk hruai khawhnak hruai zathiamnak zong rak chap chin law cuticun zumtu vialte hna hmun kip ka kip i Bawipa harnak a tongmi hna le lungretheimi vialte hna ca zongah Bawipa luatnak lam a kan sialpiaktu le zumtu kan ṭhancho chin lengmang i Bawipa na ram a kauhnak ding ca tiang ah hika zu ram uktu hruaitu ca zongah hin na sinah thla ka cam. Bawipa kum khat nu kum khat, ni khat nu ni khat in Bawipa Khrihfa ṭha a simi cu hremnak an tuar i thihnak lohnak fak an in i cu vialte chung zong in cun Bawipa kannih Khrihfabu te zong hi na kan fialmi ca i thlacam nun a neimi le thazaang a chuah khomi kan si khawh chinchin nakhnga ding caah ngakchia bik in upa bik in Bawipa nangmah theihmi nangmah cohlangmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah na sinah zaangfah hin thla ka cam. Ka pa tuzing caan ah ka chim sualmi kan hal sualmi um a si ahcun rak ka ngaithiam law kan Khrihfabu ca ṭha bik na ti ning tein Bawipa hal zia thiam hmanh hlah ning law a herh ning in ka pa thluachuah na kan pek zungzal bang in a ra laimi hmailei caan kar kan hlannak ding cung zong ah nangmah nih lam kan hruai le na aw kan theihter law na sunparnak ca hruaitu vialte an nunnak hi nangmah nih thuam chin ko hna tiah na zaangfahnak kan hal. Ka lawm tuk. Sunpar lianngan thangṭhat upatnak vialte hi Khrihfabu sin in a zungzal in na hmu khotu rak si zungzal ko tiah na zaangfahnak hal in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm tein zaangfah bawmh hal in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. zummi si kan herh. Vancung pennak kan chung ummi cu kan nunnak cite bang an seh, mei bang in ceu seh law, mi kip nun ah dawtnak in ṭhang seh, ṭhang ko seh, thi tiang zumhtlak in nunnak caan kan hmanmi Bawipa sunparnak ca si ko seh. Bawipa nih atu caan tiang lam a kan hruai. Bawipa cungah kan i lawm. Hramthawk thlacamnak in siseh, nu dihlak hlaremh tiang caan hmangtu vialte nan dihlak cungah chairman aiawh in kai lawm ti kha van chim ta ka duh. A hramthawk ah ka chim cang bantuk khan tuchun ah kan tuahsermi vialte hi minung sunparnak le minung thangṭhatnak caah si loin Bawipa sunparnak ca tu khan si dih ko hna seh ti kha van chim ka duh. Cucun pathum hlasa kha vai an van thiam taktak ka lungre an thei tuk le ka thin te ka rak i dom i tuchun zong Bawipa nih a umpi hna tuanpi in Bawipa sinah kan caan hi kan rak ap bantuk tein ka theih chungah hin a len nu hi chuak lak i hla sak hi tuchun bak ka theih sia cu lo ahcun chuak lak in hla sak ka thei rih lo le keimah zong kha van ka sawm na te khan lanh ve ding kha ka si le tuchun hrimhrim hi amah aw kha i thei seh voi dang ah ai thei bal lo le i thei seh ti ka duh ruangah ka duh bak lo kan telpi hna la lo ka ti le tuchun kha an van ka sawm ve na tein ka van telpi kho hna lo ti kha van chim ka duh i nan pathum nan cungah keimah pumpak zong kai lawm cawng lo bakin an sak le an thiam taktak ka lungre kha rak theih tuknak cu an cawn lo ruangah khan a si ti kha van chim ka duh i caan hmangtu vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa tu nih hi pin lei zongah a sunparnak caah a bia he a hla he Bawipa nih in hrawmh chin lengmang ko hna seh ti kha van chim ka duh. Kan caan dang cu a hong di cang. Atu cu thawngṭha chimtu kan sawm hna lai i tuchun caan ah thawngṭha a kan chimtu Pi Rem Iang a si, Christian nu a si i tu tu zing ah Bible ca ka rel bantuk te khan CBC USA nih tlangtar bantuk tein atu lio caan hi dah kaw a ti. Atu lio caan hi dah kaw kan nih nu hna zong Bawipa nih hman a kan duh te lio te a si cu. Cucaah cun Christian nu zong atu lio caan hi dah kaw Bawipa nih hman a duh lio te a si caah Bawipa nih a bia phuang kho ding in caan a pek caah khan atu caan cu lunglawm tein thawngṭha chimtu kha kan dihlak kut bengh bu in kan sawm hna lai. Sile tu caan zongah tu bantukin amah thangṭhat kho dingin le a biachim kho dingin caan ṭha kan petu hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak van chim ka duh ko. Kan nu le hna nih atu bantukin a sunglawi tukmi ni le caan ah hiti bantukin caan nan van ka pek tikah keimah ka minung sining kai ruah khin cun el peng khi kan duh ko hna, el bak in chim lo khi ka duh ko le chairman zong ka ah dang chim ko hna ka ti ko na khan ka van el thlu ngam taktak lo nak cu khattalei kap ah kumkhua lei khin upa kan van si tikah khin thazaang i lak ve seh tiin an van ka thiahmi sala tiah khan ka van ruah i cucun nawl ngeih lo zong ka sala tiah khan ka van ruah tikah khan ka siarem thlu lo le tuzing caan ah hin nawl ngeihnak te he ka chambau bupi le ka tlamtlin lo bupi in ka van i tim ka sining thei ko na bu te nan van ka thiah ve tikah hin kai lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh. Sile kan caan hmannak kan van kal colh ko la le Bible ca ka van i thimmi Esther dal li caang 12 khan ka van rel la. Cun Esther chimmi cu Mordekai kha an chimh. Cun Mordekai nih annih cu hi bantukin Esther cu va chim awkah bialehnak a pek hna. Judah mi a dang vialte hna nakin kei cu siangpahrang inn chungah hin ka um caah ka luat deuh hnga tiah i ruat hlah. Zeicahtiah hi bantuk caan i dai tein na um ko ahcun Judah mi hna caah hin himnak le luatnak cu hmundang le kaa dang in a chuak ṭhiamṭhiam ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah le na pa innchungkhar hna tu hi nan thi lai. Hi bantuk caan caah hin dahkaw pennak chung i na phak hi a hei si ko hnga. Aho nih dah a hngalh tiah a ti. Tuzing caan ah tlangtar bantuk tein chim ka van duhmi cu hi bantuk caan caah hin dahkaw timi CBC USA nubu an tlangtar te hi ka chuah khawh zong chuah khawh lo zong ah ti tein ka van i tar mi si le ka palhnak le ka tlamtlin lonak zong tampi um lai cak khan a ruah zir ka thiam piak hram u timi te kha zaangfah kan nawl hna. Atu caan ah van i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu Nehemiah Nehemiah kong te kha van i van i ruah hna usih ti ka duh. Nehemiah cu kan theih bantuk in sal tangmi pa a si. I sal tangmi a si nain Pathian nih a umpi i amah hi Pathian mithmai a kawlmi, Pathian a duhmi a si tikah Pathian nih dirhmun ṭha te a pek. I siangpahrang hraiputu ah khan Pathian nih a chiah. I kha tikah khan Nehemiah cu siangpahrang pa kha a hrai a misur hang dinnak kha a pe tawnmi kha a si. Le voikhat cu innleng i a um lio ah khan a unau a simi pa kha le Jerusalem lei in a hongmi hna kha an van ra i kha lio ah khan Nehemiah nih cun thawngpang kha a hei hal hna. Jerusalem hi thawngpang zeidah a lawh cun sal chuakmi pawl saltangmi pawl hna hi zeidah an lawh timi kha thawngpang kha a hei hal hna tikah khan a unau pa nih khan a timi cu nihin ah sual saltang i a chuakmi pawl hna siseh Jerusalem hi ngaihchiatnak lawng a khat ko, ningzahnak le ngaihchiatnak lawng te si ko. Jerusalem vampangpi hi a cim, mei nih a kangh dih cang tiah mei nih a kangh i cuticun a vampangpi zong a cim cang timi kha a unaupa nih khan a van chim tikah khan Nehemiah cu Pathian mithmai a kawl i Pathian duhmi si tikah khan saupi a ṭhu i a bok i rawl a ul i Pathian mithmai kha a kawl i thla a cam. Kha tikah khan voikhat cu siangpahrang pa kha misur misur hang pek dingah khan misur hang kha siangpahrang pa hmaiah khan pek ding a va kal tikah khan voi dang ah khan cun kha bantuk khan Nehemiah kha mithmai chia khan um bal lo. Kha tikah khan siangpahrang pa nih ziah tuni hi mah ti na mithmai chiat tiah khan a van hal tikah khan siangpahrang pa sinah cun a chimmi cu ka pupa hna umnak khua Pathian kan rak an rak thangṭhat tawnnak Jerusalem pi kha a hau kulhnak a cim cang i mei nih a kangh cang ti thawng ka theih tikah khan nihin ah hin ka hmai a panh kho lo, mah caah cun ka ngaihchiatnak si tiah khan a leh. Kha tikah khan siangpahrang pa nih khan zeidah tuahpiak siseh ti na duh, zeidah kan tuahpiak khawh la, zeidah kan bawmh la tiah khan a hal tikah khan Nehemiah cu kha thawngpang a theih bak in Pathian sinah a bok i Pathian mithmai a rak kawl tikah khan siangpahrang thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan i mah khan siangpahrang pa nih cun zeidah kan bawmh khawh la, zeidah tuahpiak na duh tiah ti tikah khan Siangpahrang pa, na hmaika mithmai ṭha ka hmuh si si ahcun Jerusalem ah ka kalter. Cun a pahnihnak ah Jerusalem vampang kulhnak a rawkmi remhnak caah thil le ri le herhmi vialte hi hong ka bawm. Cun a pathumnak ah ka him khawh nakhnga ding caah ralkap hong ka thlahpiak tiah khan a ti. I a ti bantuk te khan siangpahrang pa nih cun na ka hal bantuk tein tuahpiak kan zuam lai, na duh ning cun kan tuahpiak ko lai tiah khan a ti. Kha tikah khan Nehemiah nih cun tlang kha a au i a miphun vialte kha kha Jerusalem kotka a rawkmi le a vampang a cimmi tho usih law kan remh ṭhan hna la tiah ka ti tikah khan Pathian nih Pathian hmaika i a rak bawhnak kha a leh i kha tikah khan kha a miphun vialte nih khan ṭuan duhnak thinlung kha an rak nei viar ti si. Kha tikah khan lungtho thanuam taktak khan an i thawh dih. I an i thawh dih tikah khan amah nih anmah le an sining cio tein rian kha a phawt hna le a phawt hna ning tete khan lungrual taktak in zeihmanh thadernak um lo te khan thazaang ṭhawng ngai khan rianṭuan kha nawt timi kha kan hmu. I hika zawn te ah hin van chim ka duhmi cu Nehemiah nih Pathian a rak kawl i Pathian a rak chimh tikah khan a duhnak kha a van tlinter i hika zawn te ah hin rian ṭha ṭuan kha ai ot ti kha kan hmu. Le nihin ni ah Pathian ca rian ka ṭuan cang la ti nan van i ot le Pathian ca kai pumpe la ti nan van i ot siseh, cun hika ah hruaitu vialte hna zong upa dirhmun le lutlai dirhmun in nan van dir cio tikah Pathian ca ka van i pumpe la nan ti ah hin ral kan ngei timi hi philh hlah usih timi te hi chim ka duh. Hika Nehemiah nih a timi hna cu kha rian kan ot cang lai, rian ṭha kan ṭuan cang lai caah hin vainam nan i put pah hau, ral kan nei cang lai hi i ralring u tiah khan a ti hna i khattelei in vampang kulhnak kha an remh i khattelei in vainam kha an i put i cucu nihin ah zumtu mi le fa hna zong nih hin nifatin te kan nunnak ah hin kan pawcawmnak ca i rian kan ṭuannak zongah siseh, Pathian rian kan ṭuannak zongah siseh, kan nunnak ah hin khattelei in taksa lei kan kar zongah khattelei in Pathian hi kan rak i tlaih chih lo ahcun kan nifatin te kan nunnak ah hin Satan nih hin kan ralpa nih hin doh awkah hin caan ṭha hi a rak lak lengmang timi te hi hika zawn te hin van thei hna usih ti ka duh. I cu tete cun an van ṭuan hna i anmah a dotu le zei kan ti la, anmah khi ṭuan kho lo hrawkhral ding zong kha an ral kha um ko nain thazaang kha ṭhawng ngai khan a pek hna i lungtho thanuam te khan an ṭuan ti kha kan hmu. I Nehemiah nih khan thazaang a pekmi hna cu kha nihin ah ka miphun hna hi ti bantuk i rian kan ṭuan tikah cu hlan ah cun hruaitu le lutlai pawl nih rian an ṭuan tikah hin ṭuan man an hmuh hi. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kei cu ṭuan man zong ka hmu lo, cu pinah ka sin um hna tiangin an ṭuan. Cucaah cun nihin ni ah hin keimah bantukin thanuam te le lungtho tein rian kan lim khawh nakhnga kan ṭuan hna la tiah khan a ti. I nihin ni ah hika zawn te hi van chim ka duhmi cu nihin ni ah kan ram mipi nih hin kan ton cuahmah mi harnak, nihin ni ah kan unau hna an aihramnak, nihin ni ah thlarau tlaumi hna an aihramnak aw hi nihin ni ah Nehemiah bantukin a um sawsawh dingmi hi kan si lo timi te hi hika zawn te ah hin van chim ka duh. I Nehemiah nih cun lungtho thanuam te khan a ṭuanpi hna i atu caan hi hmuh caan a si lo, i pek caan a si, tuh caan a si a ti bantuk khan nihin ni a zumtu mi le fa kan nih hna zong thlarau tlaumi caah siseh, ka kan ram kan miphun nih kan ton cuahmah mi harnak, mi cheukhat nih kut lo le ke lo in nihin an um ti thawng kan theih, mi cheukhat nih dam lo in sizung an um ti thawng kan theih, ral ruangah harsatnak an tuar le thih caan cu lomi zong an thi ti thawng kan theih. Nihin ni ah umnak nei lo in a kenkip ah an vak an vai, kan ram nih kan miphun nih nihin ni ah harsatnak an ton cuahmah lio ah hin nihin ni ah hin kan nih hika ummi Pathian mi le fa hna zong hi hmuh caan si lo, tuh caan, pek caan a si timi te hi kan nunnak ah hin hika zawn te hi thei hna u si timi te kha chim ka van duhmi si. Cun ka zawn ah Esther chungah khan van lut ṭhan colh ko hna u sih law. Esther siangpahrang nu kong cu ho paoh nih kan theih dihmi a si ko caah khan a tawi fiannak khan ka van chim ko la le. Esther cu kan theih bantukin a nu le pa nih an thih takmi si le Mordecai nih khan a unau fa si tikah khan amah chungchuak fa bantuk te khan ai cawmmi si. Kha tikah Ahasuerus siangpahrang pa nih khan puai rak tuah lio ah a nupi nih khan upatnak a ka pe lo ti khan a nupi kha a rak mak i a rak ṭhen tikah khan a ram chung mifim hna le a kuttang rianṭuantu hna nih khan siangpahrang pa nangmah tuammuaitu ah nupi in kawlpiak hna usih law a ṭha lo maw tiah an rak ti tikah khan a lung a tling. Kha tikah khan an rammi midawh le anih anih timi kha an thim hna i siangpahrang pa caah hin siangpahrang pa nih hin a duhmi i thim seh tiah khan zohkhenhtu hna, nungak zohkhenhtu hna kha an chiah hna i cu lio ahcun Esther siangpahrang nu, Esther nungak nu te zong hi cuka cun zohkhenhmi ah cun a rak um ve. Kha tikah khan Mordekai nih khan a miphun kong kha chim lo ding in le a sining kong kha fiangte chim lo ding khan bia kha a ronh ta. Kha tikah khan thei lo te khan takhan siangpahrang hmai ah cun a chuak ve. Pakhat hnu pakhat khan siangpahrang sin kha an va lut i siangpahrang nih khan a duh cemmi hna paoh kha amah nih khan mithmai ṭha a pek hna i a thim dingmi hna khan si. Kha tikah khan a dang kha an lut. Asinatein a donghnak ah siangpahrang Esther Esther kha nungak nu te kha kha siangpahrang pa hmai ah khan a va luh tikah khan a hong chuah tikah cun siangpahrang pa nih khan mithmai ṭha a pek i a nupi ṭhing bantuk dirhmun ah khan amah kha nupi taktak ah khan a lung a tling i amah kha thim timi kha kan theih. Kha tikah anih cu siangpahrang innchung tangah khan khua a sa cang. I Mordekai hi siangpahrang kutka hram ah khan a um tawnmi a si tikah khan voikhat cu Haman timi pa hi siangpahrang pa nih khan a reng kha a kaiter tikah khan amah changtu ah amah changtu reng sang ah khan a van kaiter tikah khan siangpahrang nawl chuahnak khan siangpahrang inn chung an luh an chuah tik paoh ah khan sin um hna le khaka hrawng i ummi hna nih khan lu khun piak ding i kun piak ding khan nawl a chuah. Kha tikah midang nih cun an hmaika an kal ah khan an kun piak lengmang i Mordekai nih khan a kun piak duh lo. Kha tikah khan sin um pawl le kha pawng i ummi pawl nih khan Haman kha an chimh tikah khan Haman kha a thinang tuk le amah lawng harnak pek kha hmanh kha ai lung si lo. Kha tikah khan a miphun ning bakin hrawk ding le harsatnak pek ding khan kha bantuk khan thinlung ruahnak kha a nei. Kha tikah siangpahrang pa sinah khan a va chimh tikah khan hi miphun pawl hi na nawl chuahmi upatnak zong a pe duh lomi an si, na nawl bia ngai duh lomi an si le hrawh awkah lungtlin ding khan a va chimh tikah khan siangpahrang pa zong nih cun aw tiah khan a ti. Kha tikah khan Mordekai nih kha kong vialte kha theih. Haman nih khan kha bantuk i siangpahrang pa nih a lungtlinpi tikah khan kha Judah miphun hrawk dingah khan tangka kha tampi kha siangpahrang tangka khonnak ah khan ai khonmi le hrawk dih ding i an peng vialte ah hrawk dih ding i an an cihmih ding kan ti ko la cu kha bantuk ai timhmi kha a theih a theih tikah khan Mordekai kha a ngaih a chia tuk le buri kha ai khuh le cuticun vawlei ah khan ai lawng ti thawng kha kan theih. Kha tikah khan thil sining kha an i tuai ur ko kha pawngkam siangpahrang inn pawngkam vialte kha. Kha tikah khan Ezra siangpahrang nu nih khan zeidah a cang hnga, hi bantukin thawngpang le hi bantukin thil sining hi voidang bantuk a si lo ee timi kha amah a zohkhenhtu pa kha va va hlathlai dingah khan a chimh tikah khan kha a kuttang pa a zohkhenhtu pa nih khan a va hal tikah cun Mordekai nih khan thil sining vialte Judah miphun hrawh dih dingin an timhtuahmi vialte kha thil sining a chimh tikah khan Ezra siangpahrang nu zong kha a lungre a thei ngaingai. Le kha tikah khan Mordekai nih khan a timi cu kha siangpahrang na va nawl la, kan miphun hrawhhral dih an kan timh cang ca hin nangmah nih siangpahrang pa na va nawl la a ti tikah khan tiah bia hei cah tikah khan Ezra siangpahrang nu nih cun siangpahrang inn chung chung chin i va luhnak dingah cun phunglam kha an neih ve tikah duh paoh in siangpahrang pa kha va ton khawh si lo i ni 30 atu ni 30 hi luhnak nawl hi ka nei ti lo, a ka au lo. Cucaah cun an phunglam cu siangpahrang nih auh lopi a va kal siah khan cun midang zong siah a nupi hmanh si ko sehlaw siangpahrang nih auhnak nawl lo i a va kal ah khan cun thih thih thah khawh hmanh kha si. Kha dirhmun kha a si nate khan Esther siangpahrang nu nih cun a si ahcun kan miphun Susa khua chungah hin ni thum le zan thum rawl ul hna sehlaw ka thih ah thih, ka nun ah nun, siangpahrang pa cu ka va nawl ko la tiah khan nawl ding khan ai tim. I kha hlan deuh te ah khan hika zawn ah Mordekai nih a timi cu siangpahrang nu nih khan siangpahrang pa nih a kauh lonak ni 30 si cang, keimah nawl in va luh awk ṭhat ṭung lo tiah rak ti lio ah khan vei nih khan Mordekai nih khan kei cu siangpahrang inn chungah ka um le kei le kei cu zeihmanh kai sain lo, kei cu ka luat ko la tiin maw um lai ci, a lam dangdang in nihin ni ah hin kan miphun hi luatnak lam zong kan hei hmu ko hnga. Sihmanhsehlaw nangmah le na pa innchungkhur khar tu hi dawkaw nan thi ko la tiah khan a ti. Kha tikah khan Esther siangpahrang nu zong nih cun a ruat le cuti si ahcun thlacamnak rawl ul thlacamnak kha ni thum zan thum chung tuah u law ka thi ah thi ka lut ko la tiah khan a ti. Kha tikah khan Esther siangpahrang nu cu a va kal i siangpahrang inn leng ah cun a va dir tikah khan siangpahrang pa nih khan mithmai ṭha kha a rak pek i tonnak nawl kha a pek. Kha tikah khan a miphun nih an tonmi kong kha chim dingmi kha a voi hnihnak ah khan siangpahrang pa mithmai ṭha na ka pek si ahcun a voi hnihnak ah rawl hrawn kan sawm ṭhan hna lai i cu tikah cun Haman he rak ra u law cu tikah cun kan chim te la tiah khan a ti le a voi hnihnak kha rawl hrawn a sawm tikah cun rawl kha a ser piak hna i Haman he cun an ra. Kha tikah khan thil sining cu a van chimh tikah cun hi konglam hi zeitindah i ot ning si le zeidah a sullam si timi kha a van hal tikah cun thil sining Mordecai Mordecai nih upatnak rak pek lonak kong le Haman nih hi bantuk in thil ṭhalo a rak timhtuahmi vialte kha siangpahrang pa an chimh tikah cun a thin ka tuk. Kha hlan ah khan a hlan lio ah khan siangpahrang kot ka congmi hna pathum nih khan siangpahrang pa kha thah an rak tim. Kha tikah Mordecai nih a rak theih tikah mah hlan ah khan siangpahrang pa kha a rak chimter hna i hi kot ka congtu nih hin thah an in tim tiah khan ralrinnak kha a rak pek i anmah tu kha an rak thah hna. Siangpahrang pa kha luat. Kha tikah a cazin ah khan a cauk chungah khan a luatnak kha Mordecai nih a rak khamhnak kha Mordecai min te khan a rak i ṭial tikah khan cu hlan ah a rak zoh bal lo. I mah kha lai zan rawl hrawn a sawm i a kal lai zan te ah khan hngilh kho loin a um tikah khan kha chanrelnak cauk kha a van zoh a van zoh i Mordecai nih a rak khamhnak a kut ka cong hna nih thah an rak timh i Mordecai nih a rak chimh i siangpahrang pa a luatnak te kha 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 zawn te kha a van hmuh tikah khan Mordecai hi zeitindah hi ti bantukin a rak ka khammi a si tikah hin upatnak le a ca hin thil ṭha zeitel tuahpiakmi um maw ti a van hal hna tikah cun a rak um lo. Pakhat hmanh kha rak tuahpiakmi kha rak si lo. Kha tikah khan amah nih khan kha hlan deuh te khan Haman kha siangpahrang nih upat pek a duhmi hi zeitin hla tuah sehlaw na duh timi kha a rak hal tikah khan a lung chung cun keimah hi amah changtu bak rengsangmi amah changtu ka si tikah hin keimah hi upatnak a ka pek ṭheo ko la tiah khan ai ruah tikah khan siangpahrang nih upat pek duhmi cu khum la tahmi kha ei hna sehlaw takhan khuachung ah khan sunlawiter hna sehlaw siangpahrang nih zei kan ti la min ṭhatnak le a phunphun kha hika ka van chim ah khan cu a sau lai ca khan tuahpiak siseh timi kha amah nih a lungthitum saduhthah kha keimah ka si sual ahcun mati hin ka tuahpiak seh ti a duh ning vialte kha a van chim tikah cun a thaizing ah rawl hrawt an sawm i an van kal tikah cun thil sining an van chim tikah khan anih Haman nih ṭhatlonak a rak tuahmi lawngte kha bantukin an cihmih an miphun ningin cihmih a timtu hna le thil ṭhalo a khuakhangtu kha Haman rak si tikah khan amah amah thlainak dingah khan fung an thlaimi cungah khan amah tu hi va thlai u tiah khan a ti hna i Mordecai tu cu Haman nih a lungthitum a saduhthah keimah si te ning law timi upat pek a duhnak vialte le sunhlawih a duhnak vialte kha Haman tu kha tuahpiak loin Mordecai tu kha an tuahpiak timi kha kan hmu. Hi ka zawn te ah hin nihin ni ah hin Judah miphun zong nihin ni an miphun harsatnak a phunphun tuar dingin nihin ni ah an tong ko na tein a miphun dihlak nih Pathian mithmai an kawl i nithum le zan thum chung Pathian an rak kawl i rawl ulh le thlacamnak in nihin ni ah hi lio caan ah Esther nih siangpahrang pa a va nawl lai ah Pathian mithmai an rak kawl i Pathian an rak chawnh ruangah nihin ni ah an miphun kha luatnak an hmu timi kha kan hmu. Cu ve bantukin hika zumtu mi le fa vialte hna zong nih hin nihin ni ah thlarau tlau caah siseh, kan ram kan miphun caah siseh, hi Khrihfabu ah ngaihchia mitthli tlami caah siseh, thazaang a dermi caah siseh, Pathian mithmai a kawlmi hi si ko hna usih. Pathian mithmai a kawlmi hna caah cun a donghnak ah harsatnak an tonmi zong kha Pathian nih luatnak a pek ko hna timi zawn te kha hika zawn te zong ah hin van chim ka duh. I atu kan ram kong he pehtlai in kan van chim bantukin kan theih dihmi a si bantukin Bawi Jesuh tlangcung cawnpiaknak le thawngṭha rak chim lio ah khan a zultu tampi hna nih khan an rak zulh i mizaw kha rak damter hna. Minung tam tuk nih khan an rak fuh. Kha tikah khan ei awk rawl kha um ti lo. Kha tikah hi vialte minung rawl lo i um ding cu zeitin hla si khawh la ti tikah zei hla nan neih ti a zultu hna kha van ti tik hna khan zeihmanh an neihmi rak um lo. I kha tikah khan ngakchia pa te nih changreu barli changreu panga le nga pahnih te kha chuncaw a rak i putmi te kha rak um i kha a chuncaw te kha hika hin ngakchia pa te nih a i putmi ko a um ko ti a van si tikah khan ngakchia pa te zong nih cun siang te khan takhan a ti tikah Jesuh nih khan kha nga nga pahnih le changreu panga kha a karhter i kha vialte minung kha khim tein a rawl a dangh hna timi kha kan hmu. I hika zawn te hi ngakchia pa te kong hi ka thinlung a ka tongh ngai. A ruang cu nihin ni ah hin ngakchia pa chim lo kanmah upa hmanh hi si u si law atu ah mah zawn ruahnak lawng nei ahcun a keimah ka ei la, keimah pei ka rawl ṭam la cu ka siang lo ti khawh khi si tuk. Sinatein ngakchia pa te hi Pathian duhmi le Pathian ṭihmi rak si hrat le kha an bia kha el lo tein amah ca tuak loin kha ai putmi te kha Bawi Jesuh kha a pek tikah cun a karhter i kha vialte minung nih khan khim tein rawl kha an ei timi kha kan hmu. I nihin ni ah hin kannih hika i a phanmi zumtu mi le fa zong Pathian nih hin timhpiakmi nei te hin a rak kan ser le timhpiakmi nei tein zu ṭam a kan phakter, timhpiakmi nei tein CBCGR Khrihfabu ah a kan chiahmi hi a sullam neimi si. A ruang cu kan theih bantukin Joseph zong kha a u le nih khan an rak zuar, harsatnak kha a rak tong ko i voikhat cu a u le nih khan mangṭam kha rak tlung le an naupa Egypt ram ah an zuarnak ah cun an va kal tikah khan vei nih khan Joseph nih khan ai tuar ti lo le a chimh hna, nan rak ka zuarmi nan nau Joseph kha dawkaw ka si. Sihmanhsehlaw zeihmanh nan thinphang hlah u, nan lungre zong thei hlah u. Nihin ni ah hika ah Egypt ram a ka phaktertu hi Pathian dawkaw si. Pathian nih a rak ka kalter chung. Nihin ni ah mangṭam nan luatnak ding ca le mangṭam khamtu dingah dawkaw Pathian nih hi hmun hi a rak ka thlah chungmi a si cu tiah khan a unau kha a ti hna i takhat i phuhrung ngai khan an rak um timi kha kan hmu. Kha ve bantukin nihin ni ah hika zumtu mi le fa vialte zong Pathian nih a kan ser hnawh chan te nihin ni ah Lai miphun a kan ser a kan siter i nihin ni ah ZUM a kan phakter i CBCGR ah Khrihfabu ah a kan umtermi sullam nei le man nei a kan umtermi si. Kan ram kan miphun nih harsatnak nihin ni an ton dingmi Pathian nih a theih dih. Culawng salo nihin ni ah kan si khawh tawk tein Pathian nih thluachuah a kan pek hna i hika khua kan sak kan tintuknak cun Lai lei bantuk in ei ah kan harsa ti lo. Kan herhmi tete cu Pathian nih tlamtling te a kan pek. Duh hlei kan neihmi tu khi kan tlin lomi si. I cu bantukin nihin ni ah hin kan Pathian nih a kan siter hnawhchanmi te ni na thluachuah a kan pekmi hi dirhmun ah hi ram ṭha ah kan umtermi le kan ṭuan kan kawl khawhmi thluachuah kan hmuhmi tete zong hi mah ca lawng si loin nihin ni ah harsami kan Kawlram kan miphun nih kan ton cuahmahmi nihin ni ah thlarau tlau zawn ruahnak in siseh kan ram kan miphun zawn ruahnak in siseh kan si khawh tawk tein ngakchia pa te nih ai kenmi te kha a pek hna, siang te a pek hna i mi tampi nih khimnak an hmuh bantukin le Joseph nih ka bantuk harsat caan ah a khamh hna bantukin le Nehemiah nih a miphun le Jerusalem pi a rawk cangmi kha a sersiam ṭhan i Pathian sinah thlaza a cam i amah nih a va ṭuannak thawngin le nihin ni ah Esther siangpahrang nu nih ka thih ah thih, ka nun ah nun si ko seh, ka miphun caah siangpahrang cu ka nawl lai, thla ka campiak u a ti bantukin nihin ni ah hi Khrihfabu zong nih hin kan si khawh tawk tein Pathian sinah thlaza cam hna u sih law kanmah ca lawng si loin harsami ca, kan miphun ca, kan ram ca thlarau tlau zawn ruahnak he kan si khawh tawk cio in ṭang hna u si timi te kha atu ah kan tlangtar bantuk tein hi bantuk caan caah hin dah kaw pennak chung i na phak hi a si ko lai tiah Mordekai nih Esther a ti bantuk tein kannih zong hi bantuk caan caah hin dawkaw Pathian nih hin hika dirhmun i hi dirhmun a kan chiah hi si ko lai cu timi te kha Tuchun ni ah van in hrawmh hna ka duhmi kan dihlak ca ka palhnak cun Pathian nih ka ngaithiam seh law a ṭhami um ahcun kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm taktak. A fanu zong Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Tuchun caan ah Nehemiah hmangin le Ezra le a miphun Judah miphun hmangin Joseph, Joseph nun hmangin le ngakchiapa te nun hmangin thawngṭha kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tu cu kan donghnak kan phan cang i kan donghnak ah 139 Khrihfa hlabu kha kan sa lai. Kan pastor thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. Tu thaizing in zarhkhat chung kan rianṭuannak cio, kan cawlcanghnak cio Bawipa kut cungah chan hna usih law hmaizarh zong hi bantuk te hin a thawh ṭhan ni ah lunglawm tein Khrihfabu member tling tein Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan rak chuah ṭhan khawh nakhnga kan caan vialte Bawipa kut cungah chan in thla i campiak cio hna usih ti kha van chim ka duh. Tampi kai lawm. Zong anu sualnak a kalpitu khi ina Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an par keimah caah ti kha luan cang. A kan khamtu a nak chungin thisen le ti. Amah nunnak tiang hmanh zua loin Pa nawlneihnak kha a ngai i siang tein a pe siangtu Fapa Jesuh Khrih a vel. Thiang Thlarau umpi le ramhruainak cawnpiaknak le biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si. Amah lawnglawng hi ka zeizong a si. A ka khamhtu a si. Thangṭhat awk ka tlak tiin a hngalmi fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun caam cing ko seh. Amen. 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 Thank you. Nu simi pawl lawi lo in hman kan hman kan van in thla ta hna la. CBC USA Nu Women's Sunday hrangah khan hmanthlak dingah khan zangfahnak tein ṭin lo tein nu simi pawl kha rak kan tan piak law tin ka van in nawl hna. Please tell your moms not to go home yet. We need to take a photos for your CBC USA Women's Ministry. Thil aa hruk lomi zong kha nu bu thil aa hruk lomi zong kha zangfahnak tein van kan hon piak aw. Hman kan in thla ta hna la. CBC USA kuatnak dingah kuat dingah zangfahnak tein nu simi paoh kha hmai ah van kan hon piak aw tin kan van nawl hna. Nu a niam deuhmi pawl kha a hmai deuh van kan dir piak u law a sangmi pawl kha hnu ah van kan dir piak u. Khattalei deuh van kan thawn piak ta hmanh u. Khattalei deuh van i thawn ta hmanh u. Ka lei deuh ah. Okay. Van i thawn. Van i thawn ta riu ka lei hin. A hnu lei dirmi pawl kha. Maka lei hin kal ta u. Mah ka le hin zangfahnak tein kan kal piak ta o ka le deuh hin left van kal deuh rio van kal deuh rio.